Хьатимул Асам бохуш Делан гергарчу эвлаяах воккха эвлаяъ а волуш хилла. Доьзал дукха болуш саг хилла иза, дуьненан хьолаца хала волуш саг хилла иза. ХьаьжцӀа ваха шовкъе а волуш, хьаьжцӀа ваха а лууш, оцу хьаьжцӀа ваха таро а йоцуш, и хьаьжцӀа нах дӀабоьлху герга гӀоьртинчу хенахь, иштта оцу хьаьжцӀа ваха сатуьйсуш воьлхуш Ӏаш Хьатимул Асам волуш, цуьнан жимах йолуш йолу йоӀ чу а еана, оцу йоӀа шен дега элира аьлла-кх: «ХӀай шен да, хьо хӀунда воьлхуш ву те?» – аьлла. Шен йоӀа: «Ша хьаьжцӀа ваха шовкъе волуш, хьаьжцӀа ваха лууш воьлху ша», – элира цо. «ДӀа хӀунда ца воьду хьо, дада?» – элира цо. «Шен таро яц цига дӀаваха, рицкъ дац вайгахь, хьуна хьал хьуна ма-довзар ду», – элира цо. «Рицкъ луш верг АллахӀ Дела ма ву, субхьанаху ва таӀала, дӀагӀо, дада», – элира цо. «Ша-м дӀагӀур вара, – элира Хьатимул Асам, – шун дан амал дац шен», – аьлла. «Дада, – элира цо, – и рицкъ луш волу АллахӀ Дела-м тхоьций ма ву. ДӀагӀо, дада», – элира цо. «Хьан нана реза яц», – элира цо. «Шен нана ша реза йийр ю хьуна», – элира цо. Нана аьлла тӀаккха къамел дан йолаелира хьуна йоӀ. «Вай да рицкъ дууш верг ву я луш верг ву?» – элира цо. «Вай да рицкъ дууш верг ву-кх, луш верг АллахӀ Дела ву-кх», – элира нанас. «Нана, – элира цо, – рицкъ дууш волуш волу вай да шен хьаьжцӀа дӀавахарх вайна хила эшам бацара, рицкъ луш волу АллахӀ Дела вайца хилча, пурба лохьа, нана, цуьнан», – аьлла. Оцу меттехь оцу йоӀа дог кӀаддина, оцу нанас пурба а делла, доьзало пурба а делла, хьаьжцӀа ваха аравелира и Хьатимул Асам. Амма цу заман чохь дӀайоьдуш йолуш йолу къепил юккъе ваха ахча дезаш хилла. Оцу къепило уьш ларбеш хилла, оцу къепил юккъехь болуш болу нах, царна хи а латтош хилла цара. Оцу къепил юкъа ваха таро а ца хилла, оцу къепил тӀаьхьа а хӀоьттина, хьаьжцӀа ваха араваьлла Хьатимул Асам вара. Цхьана дийнахь дӀабоьлхуш болуша, оцу къепил хьалхаваьлла волуш волу амира цхьана гезго къовза а вина, цомгуш хилира иза аьлла. Цунна бусулба динций, тӀаккха Къуръан доьшуш, цуьнан дарба деш волу саг лехира цара, яра Хьатимул Асам вуьйш саг хиллера аьлла царна юккъахь. Цо элира аьлла: «ХӀокху къепил тӀехьа вогӀуш Хьатимул Асам бохуш цхьа бакъахьа саг ву. Цхьа дика саг ву хӀокху къепил тӀехьа вогӀуш. Цуьнга Къуръан дешийта деза вай», – аьлла. Хьа а валийна, Къуръан дешахьара аьлла, цо оцу амиран Къуръан дийшира. Оцу Хьатимул Асамс деш долуш долчу Къуръанах цуьнан дарба делира аьлла. Оцу меттехь оцу амиро элира аьлла: «ХӀокху къепил тӀехьа хӀоьттина вогӀуш ма ву хьо, къепил юккъахь ма вац хьо», – аьлла. «ХӀокху къепил юккъахь ван таро йоцуш, хӀокху къепил тӀехьа хӀоьттина вогӀуш ву ша», – элира Хьатимул Асамс. «Тахана дуьйна дӀа ша тӀелеци хьо, хьуна яа а, мала а дӀасавахара, хӀинца дуьйна дӀа къепил юккъахь хир ву хьо, шеца а хир ву хьо», – олий, Хьатимул Асам тӀелоцу. Амма Хьатимул Асаман хьал, Хьатимул Асам цӀера араваьллачхьанний, кхин а вочу хьоле хийцаделла хуьлу. Мацаллин дан амал доцуш боьлхуш Ӏаш доьзал хуьлу. Нанас олу оцу жима йоӀега, и жима йоӀ йоьлуш хуьлу тӀаккха. Пурба дехна хилла йолуш йолу и жима йоӀ йоьлуш хуьлу. Нанас олу цуьнга: «Ахь цӀахь витинехьара, вай да тахана цӀахь хир ма вара, хьо ма ю и дӀахьажийнарг», – бохуша, оцу йоӀана дов деш, и нана а йолуша. Цу заман чохь волуш волу паччахь талла а вахана хьавогӀучу хенахь юрта йистехь шена хи дезаш, сецна хилла иза хьагвелла. Йоккха Хьатимул Асамин хӀусам юрта йистехь хилла. Цо стаг вохуьйту шена хи да. И Хьатимул Асам волчу а воьдий, оцу паччахьан вазира цо хи доьху. Оцу меттехь оцу нанас ойла йо: «Деллахь, ма тамашийна болх бу хӀара. Даа рицкъа а доцуш, дан амал а доцуш долуш шаьш а, шайга мала хи деха веанарх паччахь», – бохуша, оцу хӀуманна ойла еш хуьлу иза. Кхучуьра хи а доккхий, хи дӀа а лой, дӀавохуьйту цо иза. Амма и хи, цхьадолу хи хуьлу-кх аьхна хи, дукха дезаш, оцу кепара оцу паччахьан чӀогӀа чомехь, томехь нисло и хи. И нисделчи, оцу паччахьо олу: «ХӀара хи мичара деана, хӀара мила ву хӀара кертахь Ӏаш волу саг?» – олу. «Хьатимул Асам бохуш цхьа дика саг ву оцу кертахь Ӏаш верг», – олу. И дика стаг хилча, вайна тӀехь ма ду и волчу зерате дахар, вай и волчу зерате даха деза, олу цо. Делахь и Хьатимул Асам хьаьжцӀа вахана цӀахь вац аьлча, оцу паччахьо шен гӀодаюкъера хьа а доьхкий, хьа а доккхий, доьхка охьадуьллу цо. Ахчан доьхка. Ша лоруш волуш волу стаг ша динарг дийр ду олий, оцу Хьатимул Асам цӀенна ахча тосу цара. И ахча хьан гулдой, и ахча дӀа а хьой, Хьатимул Асаме цӀа дӀадо. И мел даьхни хиллера аьлча, оцу Хьатимул Асами доьзал белла дӀабовллалц царна даа рицкъ хиллера иза. Шайн цунах самукъадаьлла, боьлуш Ӏаш и доьзал а болуш, Далла хастам беш Ӏаш нана а йолуш. Иштта дукха самукъадаьлла Ӏаш и доьзал а болуш, и жима йолуш йолу йоӀ а, и пурба деш хилла йолуш йолу йоӀ а йоьлхуш Ӏаш карийра. Нанас элира цуьнга: «ЙоӀ, ма тамашийна болх бу ахь лелош берг. Селхана вай даа рицкъ а доцуш, вай бӀаьрзаделла хьийзачу хенахь йоьлуш яра хьо. Амма тахана делла дӀадовллалц рицкъ а долуш дӀахӀитти вай. Хьан да Дала мукъалахь хьаьжцӀера цӀа вогӀур ву, могуш-маьрша. Хьо йоьлхуш ма ю», — элира цо. «Нана, — элира цо, — тахана вайга неӀарга веана волуш волу паччахь вайх дика, вон юхатоха йиш йолуш стаг вац иза. Дуьненан паччахь ву и, нана. Амма и дуьненан паччахь дика, вон вайх юхатоха йиш йоцуш волу. Цкъа вайга неӀарга веа аьлла, делла дӀадовллалц даа рицкъ долуш дӀахӀитти вай, нана. Нана, и веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела цкъа шен къинхетамца вайга хьахьаьжча, вай хьал муха хир дара аьлла хета хьуна, нана?» — бохуш, йилхира боху и йоӀ. Оцу Хьатимул Асаммий, цуьнан доьзаллий АллахӀан тӀе болх биллар дика хилла церан. Дала шен Къуръан чохь боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Милла валахь а АллахӀ Далла тӀе болх биллина волуш волу стаг, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, цуьнан кхачаме ву хьуна, боху Дала. «إن الله يحب المتوكلين». АллахӀ Далла дукха беза шена тӀе болх буьллуш болу нах, боху Дала. Йоккха Хьатимул Асаммий, цуьнан дийцар тахана бӀешераш дӀа а даьлла, вайга хьакхаьчна иза. Вай ийманаш карла а догӀуш, вай бӀаьргах хи а догӀуш, Делаца долуш долу ийман вай талуш, дийцарах дийцар хилла дӀахӀоьттина иза. ХӀунда хӀоьттина иза? И Хьатимул Асам дуьнен чохь ницкъ чӀогӀа болуш ву аьлла ца хӀоьттина иза. И Хьатимул Асам дуьненан даьхни дукха долуш ву аьлла ца хӀоьттина. Амма и Хьатимул Асам АллахӀ Деле хаза вирзина хилар, АллахӀ Далла тӀе хаза болх биллина цо хиларна, АллахӀ Дела цо хаза хьехош хиларна, Дала цуьнан дийцарах адаме масалш оьцуьйтуш, кхин а масийтта дийцаршах дийцарш ду оцу Хьатимул Асаммий. Иштта беркате саг вина чекхваьккхина-кх иза. Дуьнен чохь хан дӀа мел еха йодарх, Ӏелам нах цуьнан дийцар дуьйцучера совцур боцуш, мискачу наха, бусалба наха шех пайда а оьцуш, дӀагӀур долуш долуш долчу дахарх дахар хилла-кх цунна. Веза хилла волу АллахӀ Дала шега хаза тӀе болх биллина дойла вайн. Веза хилла волу АллахӀ Дала шега хаза товжа дойла вай. والحمد لله رب العالمين.